Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda 今、コードもうちょっと頑張って。まだ。違う、そこか。Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Prabhu Nityananda 違う。あ、何始めた？ C? Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda まだ。で、Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta-vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Nityananda おはようございます。おはようございます。ハレクリシナ。パスビンさん。はい。ちょっと私のパソコン今日、なぜかまたフリーズしやすいので、よかったらちょっとアップしてもらえますか、そっちで。そうしたら、アップはこちらでいいですけれども、オペレーターは大丈夫ですか？はい。オペレーーションするので大丈夫？うん、とにかくこれを切らなかったら大丈夫だと思う。じゃあ私がテキストアップしますね。すみません。YouTube の方には繋がってますか？もう配信してますので。はい、わかりました。じゃあ、マハージが入ってらっしゃるので、ジャラダマダバで、ちょっと長めにしていきます。はい。そこられたら、コアの方に行きます。お願いします。タカさんおはようございます。おはようございます。はい、名前なんだ。そうです。声嬉しいです。聞けて。あれ、どこにいるの？今、スパルタさんのうちに2人で泊まっています。泊まってるの？OK です。合宿してます。はい。じゃあ、これちょっと歌えないのかな？バック。ちょっとやってみます。時間差あるかな？ダメか。ちょっと、いや、これ一緒に歌えないものかなと思って、バック、フォローをね。うん、やってみようか。時間差あるか、ちょっとやってみますね。はい。大酒。ジャヤラタマダバクンジャビハリジャヤラマダバダメでした。ダメですか？やっぱり2秒ぐらいの差がありますね。うん。はい。じゃあ残念ながら、こちらで個人マイクやらせていただきます。はい。Jaya Radha Madhava Kunja Bihari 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 Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Jaya
Jaya Gopi Janabhava Girivaradhari Yashodanandana Brajajanam Jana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  Jamuna Tira Vanachari Jamuna Tira Manachari Jamuna Tira Vanachari Jamuna Tira Manachari Jaya Radha Madhava Kunjabi Hari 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 Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhakta Vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Gauranitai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  Jaya Nityanandaram Jaya Nityanandaram Nityanandaram Jaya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  Prabhupada Jaya Prabhupada Prabhupada Jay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 a Prabhupada Haribo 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 Nittai Gaura Haribo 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 Haribo
それではテキストです。あれそちらからペースかはい、わかりました。ありがとうございます。マハラージも来られてます。はい、ハレクリシナ、グルマージよろしくお願いします。Please accept my humble obeisances. Today is supposed to be 25. Okay, I see it. And it's Nityananda's appearance day. Yes, it is. Yes. Okay. These are these long verses, so we'll just go over the word for word, huh? Yes. 今日は長いので単語の意味から始めます。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Okay. Canto 20, number 25. 第5巻20章の25節です。Tasya api of that island also. あの島のもまた、Prayavrata. プライヤブラタ、 A son of Maharaj Priyavrata. サムマハラジャプリヤブラタ、マハラジャプリヤブラタの息子。Eva. エヴァ Certainly. 確かに。Adipati. アディパティ、 The ruler. ルーラー、当事者。Namna. ナ By the name. バイナの名前によって、 Medatiti. メルティティ、 Sa api. アピ、 He also. also 彼もまた、 Vivajya. シャー、 Fighting. ディバーディン、分けて、 Varshani. バンシャーニ、 7 divisions. 7 divisions of the Of, 島の7つの区域。 Vivajya. マーナ、 We got マーナに、 7 divisions of the island. Putra Namani. ナーマに、 Possessing the names of his sons. possessing the names of his sons 彼の息子たちの名前のついた。 Teshu. 主、 In them. in them それらの中に、 Swaatmaja. the Atmajan His own sons. his own son 自分の息子たち。 Kurojava. ロジャバ Manojava. These are the names. Manojava. ロジャバ
Pavamana, ラバナ、 Dumranika, リムラニカ、 Chicharepa, ダレパ、 Bahurupa, パ、 Vishwadhara, ダララ、 Samgyan, ギャン、 having as names, having its names、名前として、Nidapya, ラピャ、establishing as, establishing as、として設立して、Adipatin, アディパティ、 the rulers, the rulers、統括者、 Swayam アヤン、 himself, himself、彼自身、 Bhagavati, バハガバティ、 in the Supreme Personality of Godhead, in the Supreme Personality of Godhead、思考人格心において、 Anante, アナンテ、 in the unlimited, in the limited、無限のお方において、 Aveshamati, アベシタマティ、 whose mind was fully owned, whose mind was fully observed、心が完全に没頭している人、 Tapavanam, タパーバナム、 in the forest where meditation is performed, in a forest where meditation is performed、瞑想が行われた森に、 Prabhivesha, アベシャ、 he entered. entered、彼は入った。 Translation. The master of this island, also the sons of Priyavrat, was known as Medatiti. He also divided his island into 7 sons, named according to the names of his own sons, whom he made the kings of that island. The names of those sons are Purojava, Manojava, Pavamana, Dumranika, Chitrarepa, Bahurupa, and Vishwadhara. After dividing the island and situating his sons as rulers, Medatiti personally retired and took his mind completely upon the lotus of the Supreme Personality of Godhead. He entered the forest suitable meditation. 翻訳です。この島の主もプリアバラタの息子であり、メーダーティティとして知られていた。彼も自分の島を7つに分けて、息子たちの名にちなんで名付け、それぞれを島の王にした。息子たちの名は、プラジャバ、マーノジャバ、パーバマーナ、ドゥームラーニカ、チトラレパ、バフルパ、ビシュバーダである。島を分割して息子たちを管轄者にしてから、メーダーティティは自ら放棄生活に入り、心を思考人格心の蓮華の目安に完全に固定するために、瞑想にふさわしい森に入っていった。Okay, there's a few more verses, no purports. All you have to do is translate the first part, that there's also 7 mountains and 7 rivers. はい。ここも解説がありません。次ですが、ここにも7つの川と7つの山があったと次の説があります。Ishana, Yama, Shanga, Urushinga, Balabhadra, Satta Keshara, Sahasrarota, Devapa, and Mahanasa. And Kawawa, Anaga, Ayurda, Ubayas Prishti, Aparajita, Panchapadi, Sahasrashruti, and Nijadriti. これらが境界線となる7つの山と7つの川の名前です。Then the next verse is, 次に行きます。and there's 4 different types of people there. そこには4つの階級の人が住んでいます。Ritavrata, Satyavrata, Dhanavrata, and Anuvrata, and they're just like Brahman, Kshatriya, Vaishya, and Sudra. 今の4階級の人たちで、ちょうどそれはブラフマナ、クシャトリア、バイシャ、シューダルと似ています。They practice pranayama and mystic yoga. で、彼らはプラナヤマと神秘的ヨガを実践しています。And then they worship the Lord in the form of Vayu, in the air. そして、バーイのお姿の思考師を崇拝しています。And the next verse is 次に行きます。 another island, Shakadweep,
次、 That's Shakti. They worship the Lord in the form of Vayu, O Supreme Person, situated super soul body. You direct the various actions of the different airs, such as prana, and you maintain all living energy. O Super Soul of everyone, O Controller of the cosmic manifestation, under whom everything exists, may you protect us from all days. シューカドエヴァの住人たちは次のようなお言葉で、バーユーの姿の思考人格心を崇拝する。体の中にスーパーソウルとして宿っておられる思考なるお方よ。オンミはプラーナのような様々な気に動きを指示して、あらゆる生命体を維持しておられます。主よ、すべてのもののスーパーソウルであるお方よ。宇宙権限を支配するお方よ。オンミのもとにすべては存在し、オンミは私たちをあらゆる危険から守ってくださいます。Kaisatsu. Through the mystic yoga practice called pranayama, the yogi controls the airs within the body to maintain the body in a healthy condition. In this way, the yogi comes to the point of trance and tries to see the super soul with the core of his heart. Prana is means to attain samadhi, trance. In order to fully involve in seeing the Supreme Lord as Antaryami, the super soul within the core of the heart. 解説です。ヨーギーはプラーナヤーマと呼ばれる神秘的ヨーガを修練することによって体内の気を管理し、体を健康に保ちます。このようにしてヨーギーは恍惚状態になり、ハートの中心にスーパーソウルを見ようとするのです。プラーナヤーマは恍惚状態サマーディに達する方法であり、アンタリアーミ、すなわちハートの中心に宿るスーパーソウルとして思考主を見ることに完全に没頭しようとするものです。Omaganatamurandasya Gananganashalakaya Chaksuramilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadanti Samaham Shri Guru Shri Guru Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sahagana Ragana Tanditam Tam Sajipam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahita Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhanditam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swamini Iti Namaste Saraswati Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Sadhisatārane Vanchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhubhyeva Titanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. So today is the day of Lord Nityananda. 今日はニチャナンダのお笑いになった日です。So everybody knows Lord Nityananda, I hope. ニチャナンダが誰かということを皆さんご存知であると思います。Is the incarnation of Lord Balaram. で、バララームの家臣です。So much to be said about him. ニチャンダナ語で話すことはたくさんあるんですけれども、He has very amazing leelas. It's very nice. 驚くべきのリーダーがたくさんあります。Songs about Lord Nityananda. ニチャンダナの歌があります。Especially by Narottam Thakur. ナウタムダスタクールの書いた歌です。So he's older than Lord Chaitanya. In this incarnation, he didn't appear as exactly as a brother with the same parents. で、
同じ、両親のもとに兄弟としのように育ちました。Or Lakshman and Ramachandra. They had the same father. ラクシュマンとラーマンは兄弟です。But as soon as they met, they always called each other brother. で、そのような兄弟ではありませんが、会った時すらにもう兄弟よと、感じました。Nityananda appeared about 10 or 12 years earlier. Gurma, the sound is terrible today. I'm afraid. And he appeared he appeared in a different part of Bengal called Eka Chakra. エカチャクラというところで現れました。And he was with a Brahmin family. ブラフマンの家庭に生まれ、His father was called Hadai Pandit, and his mother was called Parvati. ちょっと聞こえなかった。He was a very, very exceptional child. で、他に類を見ないような子供でした。And of course, everyone especially loved him で、誰もに愛されていました。more than their own children. 他の子供たちと違っていました。And he would, from very early age, like even 5 years old, he would organize all his little friends, and they would make drama. で、わずか5歳ぐらいの時に、子供たちを誘導して、先導して、劇をしたりしていました。And they did all the Krishna Leela, all the avatars, they acted out the dramas of all the avatars, all of Krishna's Leela, and they arranged everything very wonderfully. で、わずか5歳だったんですけれども、彼が誘導する、指導する子供たちと一緒に、あらゆるクリシュナリーラ、アバターラとか、もういろんな役を演じて見事にやりました。When they did the birth of Krishna, they built a little imitation prison house. で、クリシュナが生まれたところ、牢屋を作ったりとか、そのように上手に上演しました。And the people, the older men, they were understand, how does he know all this? で、こんな小さな子供がどうしてこういうことを知ってるんだろうと大人は驚きました。Only 5 years old, and he hasn't studied. わずか5歳でまだ勉強したこともないだろうに。And they would ask him, how do you know all this? How do you know all these leelas? そして大人は聞きました。どうしてこういうリーラを全部君は知っているんだと。Because he would act him out perfectly. なぜなら完璧に演じていたからです。He said, these are my leelas, I know. Excuse me? He said, this is Leela, so of course I know. で、これはクリシュナリーラだから知らないわけないでしょうと彼は言いました。So the really famous one was the Ramayana. とても有名なものの一つにラーマイナがあります。And he was playing Lakshman. で、彼はラクシュマンの役を演じました。Of course, he is Lakshman, and he's Krishna. ラクシュマンご自身なんですけれども、Ram, Lakshman. ラーマとラクシュマンの兄弟です。And so in the part there's a part where the son of Ravana, it seems like he kills, attacked by the very heavy weapon. It looks like he's killed. で、そのラーバナのところを、演じるときに、広く、もう殺されたようなになりました。Nityananda was such a good actor that he was acting like he was dead. ニチャナンダはものすごくその役がうまかったので、まるで死んだように殺されたようになっていました。And everybody got bewildered. They thought he died.
で、みんなはとても心配して、彼が本当に死んでしまったと思いました。So all the boys, they got bewildered and they stopped him and they were just, shocked because they thought Nityananda actually died. で、子供たちはもう、ニチャーナが本当に死んだと思ってびっくりして、劇をやめてしまいました。And so then some of the older men came and they said, "What's going on here?" で、大人の人が来て、一体何やってるんだと聞きました。And the boys said, "We were doing this for Ramayana, and Nityananda died." で、子供たちは言いました。ラーマーヤナの劇をしていたんだけど、途中でこの子は死んでしまったんだと。And he said, "Well, what part of the story were you doing?" で、一体そのラーマーヤナのどの部分の劇をやってるんだと大人は聞きました。And they told him, it was the part where Lakshman gets, apparently killed by the son of Ravan. なんかそのラーバナの悪魔たちにそのラーマ・ラクシャマナがやられるところをしてるんだと。So they said, "Where is the Hanuman? Who's playing Hanuman?" その大人の人が言いました。ハヌマンはどこにいるんだ？誰がハヌマンを演じているんだと。So one boy said, "I'm Hanuman." で、一人の男の子は僕がハヌマンですと言いました。And he said, "Well, did you go and get the herbs from the mountain?" で、大人の人は言いました。君は山に行ってその薬草を取りに行ったのかと。Because we know in the drama there's Hanuman, the doctor tells him, you have to go to some mountain and get a certain herb that will bring him to life. で、その話の中では、そのお医者さんがハヌマンに行って、山に行って薬草を取っておかなければならないと、そういうシーンがあります。And he said, "So go do it." で、そうしなさいと言いました。And so the boy up and, came back with whatever he came back with in their drama. で、そのハヌマンの役の男の子は、どっか行って、それなりのものを持って帰ってきました。And then Lord Nityananda came back to life. Everybody was very happy. それで、ニチャーナンダは息を吹き返して、ラーマの役をしてたニチャーナンダは息を吹き返して、みんなとてもほっとしました。So then life went on. Life went on. Everybody was still loving Nityananda and everything was going on. そして、その、ニチャーナのみんな元に戻りました。So when he was about 10 years old, very, very beautiful sannyasi came to the town. で、町にとてもとても美しいサニヤシがやってきました。And there, that town called Ekachakra. エカチャクラと呼ばれる場所ですか。Ekachakra, the same place where the Pandavas stayed when they were in exile and they were disguised as brahmanas. ちょっと聞き取りにくいです。Sorry, Gumahaji, the sound is terrible. When the Pandavas were in exile, and after the fire that tried to kill them, they lived in it. その場所は、そのパンダバスに遊園した、場所です。So this sannyasi was staying at the Hadai Pandit, the home of Nityananda. Sorry very much, I couldn't catch it. The sannyasi was staying at the home of Nityananda's family. で、サニヤシはニチャーナンダの家に、泊まりました。And
Of course, Nityananda's father was a brahmana, and he welcomed him, offering everything. He said, "You can have anything you want in my house. It's your house." ニッチャナンダのお父さんはとても敬虔なブラフマンでしたので、サニヤシに、うちにあるものは何でも、ご要望のものがあったらどうぞ持ってってくださいと差し出しました。So this sannyasi said, "I tell you, traveling all the time, and I don't have any military assistance, and I want to take your son, Nityananda." で、そのサニヤシは言いました。私は長く旅をしていて、お付きの者がいないと。で、私はあなたの息子のニッチャナンダを連れて行きたいと。And when he heard that, he almost died at the thought of it. で、お父さんはそれを聞いたときにほとんどもう息が止まりそうになりました。And don't know what to do, but he consulted his wife, and she said, "Well, you're a brahmana, and you have to let him go. You have to let Nityananda go with you." それで、これはブラフマンへの要望だから、ニッチャナンダをあげるしか仕方がないと。So the next morning they left. で、次の朝、サニヤシはニッチャナンダを連れて行きました。And everybody in the was watching and crying and is leaving. で、町のみんなはそれを見て、とても、心を痛めて泣きました。Men were saying, "You can take my son, but leave Nityananda." で、男の人は言いました。うちの息子を連れてってもいいからニッチャナンダを置いてってくださいと。But Nityananda went. それでもニッチャナンダは行ってしまいました。And the father, after he just stood there at the village. お父さんは村に立ち進んでいました。And he was watching the distances where Nityananda just left. ニッチャナンダが見えなくなるまでずっと見つめていました。And he just stood there like for a couple months. He didn't move. He didn't eat. He didn't do anything. He was just crying. 食べもせず、寝もせず、何ヶ月も泣きながらずっとその場所に立ち続けました。But he stayed the same. Everybody was amazed. He was just absorbed in a samadhi of thinking of Nityananda. で、お父さんがニッチャナンダのことを考えて、そんなに、サマディの状態になってずっと立っていることを人々はびっくりしました。So that's a little bit understanding of Lord Nityananda. それで少しニッチャナンダのことが伺えるかと思います。So he traveled many years all over. Traveled sannyasi all over India. で、ニッチャナンダはサニヤシとインド中を旅しました。And he visited many holy places. 聖地をたくさん巡りました。And I think later he started to travel by himself also. で、後に一人でも旅したのと思います。And at one point he met Madhavendra Puri. で、あるところでマダベンダラプリと会いました。And that was a very ecstatic meeting. They said it was something like later on, Lord Chaitanya, they were so much ecstasy, they would embrace and cry and fall unconscious and get up and dance like the madmen and then fall unconscious again. で、ここはとても、恍惚的な出会いでして、そして、後にシュチャイタネと会って、もう抱き合って、泣き合って、とても歓喜に満ちた出会いのところです。And there were many, many, devotees with Madhavendra Puri, and they'd never seen such ecstasy of love for Krishna, and everybody was stunned, and this just went on for a few days. で、マダワンダプールにたくさんの人々が一緒についていましたが、彼がそこまでに、恍惚的な状況になっているのを見たことがありませんでした。And then Nityananda also got initiated, but he got initiated by Lakshmi Pattit.
another ordered devotee. で、ニッチャナンダは後に、ラクシミパンディッタから、Lakshmipati. ラクシミパティから入門を受けました。But he had this intimate association with Madhukanda Puri also, Shiksha Guru. また、マダマナプリを宿舎グーとしてとても近しい交際を得ました。So finally he ended up in Vrindavan. そして、ブリンダーバンに来ました。And he was just living with the cowherd people, taking care of cows. そして、牛を養う面倒を見る牛飼いの人たちと一緒に住んでいました。And everybody in Vrindavan was ecstatic to have Balaram back. Even though they didn't exactly know he was Balaram, everybody loved him. で、もうブリンダーバンの人たちにとっては、もうそのバララームが戻ってきたと、とても喜んで、 And instead of taking only milk, and he was living as a cowherd bull. もう牛飼いの少年として、牛の、お乳を絞ったりしていました。And he was lamenting. で、そこで彼は後悔していました。He said, I've traveled all over India, I've been to all the holy places, but I can't find Krishna. で、私はこうやってインド上を旅して回っているのに、それでも、クリシュナが見つからないと悔やみました。I just see the place, but I never find Krishna. そういう聖地を見てはいるんだけれど、場所を見てもクリシュナが見られない。One old Brahmin or devotee told him, as he's gone to Navadvip, で、ある一人の年長者の研修者が言いました。ナバテーピに行きなさい。and Nityananda then he understood, he was waiting. So he knew that Lord Chaitanya finally started the Sankirtan movement. で、ニッチャナンダはそれを理解しました。そして、最終的に、チャイタンニャはサンキュタ運動をそこで始めました。He went to Navadvip. で、ナバドゥエピに行きました。And Lord Chaitanya, he had a dream that Nityananda was coming. で、シュチャイタンニャはシュニッチャナンダが来るという夢を見ました。So the next day he told the devotees, and he said a great personality is coming. And you have to go find him. そして、シュチャイタンニャはその翌日、お付きの人たち、たくさんの人に言いました。偉大な人物が来るのでお迎えし、ナバドゥエピを探しなさいと。He's already come. そして彼はもうやってきていました。And so Advaita and Haridas, they went looking. アルバイトでハリダーサが探しに行きました。And they went everywhere and they couldn't find him. 探し回りましたが見つかりません。They came back and they said, Lord Chaitanya, we can't find anybody. There's no great personality. 二人は戻ってきて言いました。いや、そんな偉大な人物見つかりませんでしたと。He said, did you look everywhere? They said, we looked everywhere. We looked in every house, every barn. We looked everywhere. もう一軒一軒家を全部どこもかしこもみんな探したんですかと聞きました。And Lord Chaitanya laughed. He said, you don't know how to find a great soul. You don't know. そしてチャイタニは言いました。あなたたちは偉大な魂の見つけ方を知らないんだと。I'll find him. 私が自分で見つける。The Lord Chaitanya went right away to そしてシュチャイタニはすぐに探しに行きました。and found him. そして見つけました。And again, that was unbelievable ecstasy. They were crying, you know, Nitai, Gaura, dancing. もうその出会いは本当に高校的なものすごいもので、見たいゴーラと呼び合って、涙を流して抱きしめました。And the same thing, they'd embracing and dancing, and they'd fall unconscious like they were dead. もう同じように踊って意識を失って。That also went on time. Many days. The devotees were also, they'd never seen such ecstasy of Krishna Prema. で、そのようなクリシュナプレーマを献身者たちも見たことがありませんでした。So after that, Nityananda went to live at the house of Srivastava. それからニッチャナンダはシュリバスタークの家に泊まりました。And Lord Chaitanya would visit him. で、シュチャイタニがそこを訪れ、
they would go every day. Udilo Aruna Pura Babaji Vijamani Goramani Jaya. When the sun came up, they'd go out chanting all over. で、二人はいつ毎日毎日ずっと聖なる皆を唱え回りました。And Nityananda and Haridas would go also later, go to a house. で、ニッチャナンダもハリダースもまたその家に They were asking everybody to chant. で、どうか唱えてくださいと家々を回りました。So there's some nice prayers to Lord Nityananda. One is called the Nityananda Astakam. ニッチャナンダ・アーシタダというニッチャナンダの素晴らしい祈りをお示しましょ It says, your eyes are rolling in ecstasy. う。愛は恍惚でさまよう。 You're feeding nectar. Your face is just beautiful like the full moon. ネクターで顔はまるでお月様のように見える。You are the reservoir of all mental qualities. あなたは素晴らしい質をすべて持っていらっしゃる。I glorify you again and again. 何度も何度もあなたの栄光をたたえます。 You are beloved of Vasudha and Janava. あなたはバースタとジャナバの愛される人。Please give me shelter, your devotee. どうかあなたに身を委ねさせてください。Those are the names of his two wives. 二人の妻の名前が出ています。 They were sisters. The two sisters, Vasudha and Janava. で、バスタとチャギナっていうのは二人の姉妹です。 And they were the incarnations of the same wives following him. で、They were, Ram also had two wives. These were the same personalities. でこの二人のこの姉妹というのも素晴らしい人格です。 And the next verse says, your earrings dangle like on your very active cheeks. で、美しいイヤリングが頬をあたりを揺れる。 And very bumblebees are hovering around your garland. で、そのスズメバチじゃない、小さな蜂がマリを行き交う。 Your long arms hang down to your knees. Conquer the beauty of an elephant's trunk. で、あなたの長い腕は膝までついて、まるで象の鼻のようです。 With a big loud voice that echoes everywhere, you're saying, my brother, where are you? あなたの兄弟よ、兄弟はどこにいるんだという大きな声は山にこだまします。 The hearts of everyone from the hellish planet to the heavenly planets are attracted to the beauty. そのあまりの美しさに、地獄の惑星の人たちまでが魅了されています。 Sometimes you dance and roar so loudly that it's louder than lighter than loud thundering clouds. 時にはあなたのその踊り歌う声が大きくて、まるで、稲光のようです。 And you have a beautiful cloth on your waist, and when you run on the Ganges, it makes the earth shake even. あなたはとても綺麗な衣服を身にまとっていらっしゃって、そして、ガンジス川で、沐浴をなさる。 You've inundated the whole universe with the clouds of your ecstasy. 宇宙中の雲からすべてがあなたを見て恍惚となっています。 Whether someone is poor or down or sinful, no one can escape the flood of your mercy. で、貧しい者もどんなに、罪深い者もすべてあなたの、慈悲の海に溺れてしまいます。 And your feet are so soft. そしてあなたの足はとても強健です。 Your ankle bells are playing very sweetly. で、足につけた飾りは軽やかな音を立てています。 The soles of your very beautiful feet are reddish color. で、あなたの足の裏はとても綺麗な赤っぽい色をしています。 The cooling rays of the full moon have left heaven to live on your lotus. 満月があなたを照らしています。
And there's a big effulgence from the toenails. え Toenails are very effulgent. どこだろう。とにかくとても光り輝いています。Out of fear of the snake, out of fear of you, the snake of Kali has run away, making everyone happy. 狩りの恐れが吹き飛んで、みんな幸せを感じています。And the rising, just like the rising sun, まるで昇るお日様のように、 when the sun comes up, nobody's afraid of darkness. で、 The お日 low 様 sun is gloom. 日が昇ると、太陽が昇ると、誰もがその暗闇という恐れをなくしてしまいます。それと同じように。Your appearance makes no one is afraid of their sinful reactions anymore. あなたが現れてくださったそのことで暗闇が吹き飛んでしまいます。And the earth become very happy. そして地上はとても幸せになります。With a very small smile, you attract all beautiful girls. で、ほんの少しの微笑みさえもすべての人たちを魅了します。Who can understand the ecstatic emotions you relish when you fall on the ground in ecstasy? で、恍惚ので、転げ回るその喜び幸せ、その恍惚状態を誰が理解することができるでしょうか。Then it says that anyone who chants this every day, they'll get so much spiritual mercy. で、誰であれその主の聖なる御を唱える人は、無限の祝福を得ることができます。So of course we know the famous song Nitai Pada Kamala Koti Chandra Chala この歌皆さんご存知のことと思います。Echayaya Jagata Juda that the lotus feet of Lord Nityananda, millions of moons are very cooling and relaxing. で、何千もの月がニッチャナンダの蓮華の御足を癒します。And if you want to approach Radha and Krishna, you have to get the mercy of Nityananda. ラーダクリシュナに近づきたければ、主ニッチャナンダの慈悲を得なければなりません。Very important to understand. このことはとても大重要で理解しなくてはならないところです。Narottam says that more than once. ナータマダースは言いました。一度じゃダメだと。一度以上。Some devotees, they don't understand, who Lord Nityananda is. 献身者はニッチャナンダが誰かということを分かっていません。And they criticize him. で、ただ非難ばかりします。He first came there he was living like an Avadutta. 初めやってきたとき、まるでアバドゥータのような行動をしました。And so he would sometimes act like a madman. 時には狂人のような振る舞いをしたり、Sometimes act like a child. 時には子供のように振る舞ったり、He dressed like a sannyasi and brahmachari. サニャシユだったり、ブラマチャリユだったり、Krishnadas Kaviraj, the author of the Chaitanya Charitamrita, his brother said he believed in Lord Chaitanya but Nityananda. で、チャイタミータの著者であるクシナダス・カビラージは言っています。これは、兄弟のようだ。And he would argue with his brother all the time. He would argue with his brother. 誰でしょうと議論をしました。And finally, Nityananda came to him in a dream. で、夢の中に現れて、And told him, go to Vrindavan. ブリンダーバンに行きなさいと指示しました。And when we go to Vrindavan, everything will be. そしてブリンダーバンに行きました。So he did. He just went to Vrindavan. で、ブリンダーバンに行きました。
And then that was, of course, very auspicious because he was able to それはとても light 素 the 敵 chase. なことでした。 And Vishwanath Chakravarti, you know, Krishnadas Raj, he says, I'm very fallen and terrible, but only Nityananda could be. 全部聞こえませんが、ビシュマータ・チャカラバーティは言いました。私はとても堕落しているけれども、彼に会えた、幸運を得た。Because you're like intoxicated, crazy person. 彼はまるで、狂人のように、こう、酔いどれた状態だった。So you can't discriminate who's good or bad, help everybody. ですから、そういう状態、外から見て誰がいい人か悪い人かが見分けがつかない。So that's great fortune for us. That Yogananda is so merciful that he doesn't judge anyone, he just gives everyone the utmost benediction. で、ニッチャナンダは、誰かで、区別することなく、誰にも、こう、慈悲を与えてください。恩恵を与えてください。これは私たちにとってとても幸運なことです。So there's a very nice song by Lochan Thakur. Very nice song by Lochan Das Thakur シャンタス・タクールが書いた素晴らしい歌があります。called Akroda Paramananda. という名前の歌です。That means the supreme blissful that never gets angry. で、最高の思考の方は決して怒ることがないという意味です。So it goes, Lord Nityananda is never angry. He's the personification of transcendental bliss. 主ニッチャナンダは超越的な愛の権化でありまして、決して怒ることがありません。And he doesn't have any false ego. He just goes everywhere in the town. そして、偽の自我ということも持っていらっしゃいません。He goes door to door to the most fallen and wretched people. で、最も貧しい人から最も富める人のところまで一軒一軒回りました。He freely distributes the holy name. で、主なる聖なる皆を惜しみなく配りました。He claims everybody, purchase me worshiping Gora Hari. ゴーラハリをどうか叩いてください、崇拝してくださいと祈りました。He says, my dear brother, I'm holding your feet. で、兄弟よ、私はあなたの御足に取り付きます。Oh, Madai, please just once chant Hari Hari. おマダイよ、どうか一度でいいです。ハリハリと唱えてください。My dear Madai, just once chant Gora Hari. どうか一度だけでもゴーラハリと唱えてください。 Please chant his holy name and you will be delivered from the material world. で、どうか主の聖なる皆を唱えてください。そうすればあなたは、解放されるんです。Saying this, he rolls on the ground. で、床を転げ回って頼みました。It looks like a golden mountain. それはまるで金色の山のようでした。Roaring, Gora Hari Hari, Gora Hari Hari. と唱えました。Then, so Lochan Das says, who have not experienced awakening and affection for such a great avatar as this, he's simply going in and out of birth and death uselessly. で、この偉大な人格に、理解できない人は何度も何度も生まれ変わることになるだろうと。So, of course, it is unlimited, so we could go on all day, different times and different songs and endorphin. ニッチャナンダの栄光を称えるには、さまざまな歌もあり、話もありで、ずっとやむことがなく、ずっと続けられます。He was a very close associate of Advaita Acharya. アドバイターチャーリアというとても親密な交際者がいました。And especially Advaita and Das Thakur, they were together all the time in Navadvip and in Puri. ナワダウィープ、そしてプーリーをずっと一緒にいました。Nityananda would sometimes jump in the Ganga, and at that time there were crocodiles.
で、時のニチャナンダはガンジス川に飛び込むことがいて、そこにワニがいることも言いました。And he would just swim along with crocodiles, and everybody was afraid, but he never worried. で、そのワニに水をかけて、もうみんなはとても恐れました。Haridas would complain and said he's crazy. ハイダースは文句を言いました。Sometimes he'd see a cow and he'd milk the cow and drink all the milk. で、時には牛のミルクを絞って、He would milk the cow and drink all the milk, and then the owner of the cow would come. 時にはその絞ったミルクを全部飲んでしまって、I say Nityananda would run away, and he would have to. The owner would be angry with him. で、ニチャナンダは全部絞って全部飲んでしまって、そしてその牛の持ち主が怒るので、逃げてしまわないといけないということもありました。And he approached everybody, like we know, especially Jagai and Madai, and they got so angry it almost killed them. ジャガイとマダイはとても怒って、ほとんど殺しそうになりました。But they had, this very wonderful time. でも、そのようにして素晴らしい時を過ごしました。And asking everybody to the holy name. で、すべての人は聖なる皆を唱えてください。Without ever judging if this person is good or everybody. で、この人、あの人と区別することなく、すべての人が唱えてください。So we're very fortunate Nityananda saved us also. で、ニチャナンダがこうして、言ってくださったこと、私たちはとても幸運です。Prabhupada said, we want the mercy to join the Radha and Krishna dancing. で、プラパダおっしゃいました。この、チャイタン、ごめんなさい、クリシュナ、ラダクリシュナのダンスに加わらなくてはならない。But in order to do that, we need the mercy of Nanda. ニチャナンダの慈悲を得て、そうしなければならない。The mercy of Nityananda, the mercy of Jagai and Madai. ニチャナンダの慈悲を得るには、ジャガイ、マダイの慈悲を得なきゃならない。So he's more merciful even than Lord Chaitanya. そういう意味からしたニチャナンダは、シュチャイタンヤよりももっと慈悲深いお方です。So he came to give everybody Krishna prema. すべての人にクリシュナプレムを与えるためにやってこられました。And he had no pastime. Excuse me. Wonderful pastime. 素晴らしいパスタイムを繰り広げました。Later he married 後に結婚して、on the order of Lord Chaitanya. で、チャイタンヤの栄光をたたえました。And all the devotees would go to Puri every year to visit, Lord Chaitanya and go to Ratha Yatra. 研修者たちはみんな、ニッチャナンダに会いに、ジャラダプリに行きました。そしてラテヤテラをし、One year, Lord Chaitanya told him, "You don't come anymore. You stay and preach in Bengal." で、あの時言いました。もうあなたはベンガルにいて、そこから出ないでプリーチングをしなさいと。So he did that. He still came and visited. He's the one who preached all over Bengal. そうしました。ベンガルにとどまりました。He had children, and I think 7 children. They died right away when they were born. 確か7人の子供が生まれたと思いますが、子供が生まれてすぐに死にました。But then finally the one son, Virabhadra, he was an incarnation of Lord Chaitanya, and he became a very great preacher also. 最後にビルマクラという子供が大きくなって、その子はシュチャイタンヤの生まれ変えたと言われています。He spread the name of Gaura-Nitai all over us. 彼がゴラニタイの名前を広げました。So we have so many, his preaching, there's so many people, his ecstatic dancing. Whenever he danced, Lord Chaitanya would come.
で、私たちは、その、高校的なダンス、唱えるということをするわけですが、何でしたっけ、シュチャイタニアの功を称えています。One time after the Panihati festival, he went to Raghava Pandit. 寒い、couldn't catch it. After the festival in Panihati, when they distributed so much prasad, then they went to the house of Raghava Pandit, which is very near. で、ある時あるお祭りの後でたくさんのプラサダムを配って、その近くにいる誰かの家に行きました。And Nanda said, I want a garland of flowers. で、花でできたそのガーランドが欲しいと。And they said, there's no kadamba tree around here. で、この辺にはカダンバの木はないんですよと言いました。And it's not the season. それにお花の時期じゃありません。Because kadamba flowers, they have a very short season. They grow only for a short time. カダンバの花が咲くのはほんのわずかな短い時期です。It's, you go look in the front. So in front of the house, they had a big lemon tree. で、そこの家には大きなレモンの木がありました。The lemon tree was full of kadambas. The lemon tree was full of kadamba flowers. はい。で、そのレモンの木にはカダンバの花がいっぱいになっていました。So they were surprised, but they understood then Nityananda, and they made a garland. で、みんなはそのレモンの木にカダンバの木、花が咲いていることをびっくりしましたけれども、これは、ニチャナンダのその花、ガーランドを作るためだと理解しました。And they had an ecstatic kirtan that lasted for days. で、何日も何日も続く高校的なキルタンをしました。And that was 24 hours kirtan. これは Without 24時 stopping. 間キルタンです。Nobody stopped. 誰も止まることがありません。Everybody, even children, they forgot to eat and sleep. They just were absorbed in this ecstatic kirtan. もう子供でさえもこの高校的なキルタンに夜も寝ないでずっと続けました。Lord Chaitanya came, but nobody could see him. He came in a spiritual form. チャイタニャが来ましたが、誰もその、精神的な姿を見ることはできませんでした。But they could smell the garland, and because he was in South India, so the garland he had was a flower that only grows in South India. But everybody could smell this flowers. で、その精神的な姿は見えませんでしたけれども、そのつける、ガーランドの匂いが、香りがみんなにしました。So we need the mercy of Nityananda. He's extremely kind and he loves everybody. ですから私たちはこのもうひたすら、親切な、そして、慈悲深い、ニッタナンダを、栄光をたたえなくてはなりません。And all we have to do is go out and ask people, chant Hare Krishna. そして私たちがすること、それはただ人々にどうか唱えてくださいとお願いすることです。You'll find Lord Nityananda right there. そうすれば、そこにチャイタイナ、ニチャナナがいらっしゃいます。So that's not very difficult. そんなに難しいことではありません。You just go out and chant the holy name and Nityananda, because he's always out chanting and asking everybody to chant. で、ただ外に出て、そして唱える。そうすることによって、ニチャナンダも一緒に、唱えてくださいます。And he's extremely, he'll always give us. で、いつも私たちと一緒にいて、慈悲を配ってくださいます。And always pray to Lord Nityananda, help me, help me, help me, and he'll always help. どうか助けてください、助けてくださいといつもニチャナンダにお願いしましょIf it's good for you. う。こ If れ it's で not good, you won't do it. So we're coming on Saturday, so it's a good day. Everybody can go out,
chant the holy name and share it with everybody. 今日は Be 日 with 曜 good. からみんな外に、出かけていって、唱えられるいい機会です。This is real life. There was something I think I sent to everybody from Chanakya Pandit. チャナキャパンディッタの言葉を皆さんに送ったと思います。I sent it to the new Hare Krishna. Someone asked Chanakya Pandit, what is poison? で、誰かが聞きまして、毒は何ですかと。Anything which is more than what's necessary is poison. More than necessary is poison. Anything that you actually need, that's poison. 必要以上のものが毒である。Whether it's too much money, too much power, too hungry, too puffed up, too greedy, anything too much. 何であれ、それは食べ物であれ、お金であれ、権力であれ、何であれ、必要以上のものっていうのは全てが毒である。He said, what is fear? また、恐れとは何ですかと。That means you don't accept things you're not sure about, and then you get fearful. それは確かでないことを受け入れること、それによって恐れが生じる。And of course, we can never be sure about anything. まあもちろん確かなものなんてないんです。Krishna, we can be sure. He's always going to be クリ what ス he ナ said. は確かなものです。いつも一緒にいてくださいます。いつも確かなものです。What is envy? では、妬みとは何でしょうか。 It means we don't accept the good qualities of other people. 人の良い質を受け入れないことです。And what is anger? 怒りとは何でしょう。 We can't accept what's beyond our control. 自分の力に有り余ることを受け入れられないこと。And gradually we understand nothing is in our control. そして徐々に何も自分は支配できないんだということは分かってきます。But when we accept that these things, it becomes tolerance. で、耐えるということを学ぶ。And what is hatred? 嫌悪とは何ですか、何でしょうか。It means we don't accept people as they are. で、人がそのままその状態であることを受け入れないこと。Resistance makes stress. Resistance, we get stressed. We're trying to control, we get stressed. で、人をコントロールしようと思う心がストレスを生み出します。It's a simple answer. So Lord Nityananda is called Akroda. He never gets angry. ニッチャンナンダはクローダと言います。決して起こることがない。So if we feel ourselves getting angry, we should pray to Lord Nityananda. で、怒るっていう感情を持ったときには、怒ったときには、ニッチャンナンダに祈りましょう。Please, let me use this. Anger is a very strong energy that we can use for something else. 怒りというエネルギーはものすごい大きなエネルギーです。これをもっと他のことに使うことです。And we can make it, for preaching or for building a temple or whatever, just some kind of energy and do something. とか何でも何かをすることに使いましょう。All right, so you can please remember Lord Nityananda today. ではどうか今日はニッチャンナンダのことを覚えていてください。Whatever we're doing. 何をしていても。Is Lord Balaram. 彼は主が In the chapter of Chaitanya Charitamrita, which says the glories of Nityananda, it's all about how he's not different from Balaram. チャイタチャイタミータの中では、シュニチャナンダ・バラームと変わらない方であるという栄光が称えられています。Okay, so. どうもありがとうございました。
Samasvita Shani Eko Re, Hare Krishna. Gaur Premanand. Hari Hari Boro. Okay. Shri Arigatou gozaimashita. Thank you. 今日はThank you. Thank you. 節足 One は more day. I have to run Oh, yes. So, Gurumaji, will you speak tomorrow, right? tomorrow. Yeah. Yes, thank you. では、明日ももう一度グルマハジにお願いします。そして、明日が最後になります。Okay. Shri. Thank you. The connection was really terrible today. I couldn't catch all the words, but I did. Yes. 今日はちょっと、私にはよく聞こえなくて、皆さんの方はわからないんですが、とても接続が悪くて、わかることだけしかできなかったので、とても不正確な役になりましたけど、申し訳ありません。All right. はい。Thank you. Hare Krishna. Hare Krishna. クリスナグルマハラジありがとうございました。Thank you so much, Guru Maharaj. Guru Maharaj, Hare Krishna, please access my obeisance. Yeah. Haribol. さっきのエンビアスとか、アンガーとか、それは、すみません。which come from? チャナキャパンディット。Yeah, from Chanakya. I missed the conference. Chanakya Pandit. Send it to the New Hare Krishna Japan on Skype. Okay. Thank you very much. ありがとうございました。Hare Krishna. Hare Krishna.